Kubanjwe iqela labantu eThekwini KwaZulu-Natal namhlanje nebelikhalazela ukunganjiswa kwenkonzo ezingundoqo kwesi sixeko. During this period Lonyukil'inani lokubulawa kwabantu kwiphondo laseGauteng. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlwanje yandaba indodwa ndaba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzonzulu. Kubanjwe uninzi lwabantu kulandela uqhankqalazo lunodushe olayamene noganjiswa kwenkonzo eThekwini ngale ntsasa. Abahlali bangene ezitalatweni besithi badikwe yokosa nanjengoko sele kuphele iveki ezimbini bengenambane kwaye kuchaphazeleke nezinye inkonzo ezingundoqo okuza nanjengoko lusathi gqolo luqhuba ugwayimbo labasebenzi bakamasipala. Ukanti usodolophu wesixeko saseThekwini umnumzana Mxolisi Kaunda kulindeleke ukuba anike ingxelo yakhe ngomso ngokuphathelene nolugwayimbo labasebenzi bakamasipala nosele ludale umbhodamo ongathethekiyo kwesi sixeko. Belivutha ibhayi kumbindi weTheku ngale ntsasa nalapho abahlali baye bangena ezitalatweni besithi badikwe yokosa nanjengoko bengasazifumani iinkonzo ezingundoqo ezifana nombane isithuba seveki ezimbini. Abakwantsasana khange baphozise mazeko nanjengoko baye bavulela ngeembumbulu zerabha ze banqakula bavalela uninzi lwabo bebethabatha inxaxheba koluqhankqalazo. Sesino 2 weeks ugesi ungekho and okuwesi sineingane zincane ingane azikwazi ukudla isinkwa for 2 weeks. Asikwazi ukwaphuza amaphilisi ngoba asipheki ugesi awukho for 2 weeks. Sino 2 weeks manje asidli. Ukanti iqela le-EFF kweliphondo lizigxeke kabukhali izenzo zodushe ezithe zabakho kwaluqhankqalazo lokwanjiswa kwenkonzo. we are law-abiding citizens, and as the EFF, that's what we subscribe to. We are not going to associate ourselves with any form of anarchy. We are going to also speak against the acts of criminalities, those who have been found, those who have been identified to have engaged on criminal activities. The law must play its role. Usodolophu wesixeko saseThekwini umnumzana Mxolisi Kaunda kulindeleke ukuba aze nempendulo ngomso mayelana nalo mbhodamo uqhubekayo kwesi sixeko. Sithetha nje sisithuba seveki ezimbini abasebenzi bakamasipala bemanyano isamu bekugwayimbo nosele lunefuthe elibi kakhulu ekwanjisweni kwenkonzo. Kungoku nje abahlali bazilahlela ngokwabo inkunkuma ezitalatweni nanjengoko umasipala engasayithuthi. I'm helping out the schools and the homes, you understand, getting rid of the litter. The litter is terrible, it's bad. It's bad, the place is gone bad now. Kukhangeleka ngathi kusekude bhakubhake kwesi sixeko kwaye abasemagwinyeni kuza kunyanzeleka baze nesisombululo esingxamisekileyo ukunqanda le meko ingade iphunyuke ezandleni. Usiyabonga kwakunye noMalusi Ndimande baphinde bavela kwinkundla kamantye yasemanzini eSwatini ngezityholo eziphathelene nokubulawa kwemvumiyeli uKeenan aka Forbes kwakunye nomhlobo wakhe uTibelo Tibbs Mutswane. Igunya abantu lezotshutshiso eNPA kusalindeleke ukuba ifaka amaqwebhu esicelo sokuba esi sibini sibuyiselwe kweli ngokusemthethweni ukuzokujongana nelityala kweli. Lamajaha lamabili akaNdimande siyabonga naMalusi baphinze bavela enkantolo yamanje kaManzini. Laba lababili baboshwa emavekeni lambalwa lendlulile ngetinsolo tekuthi bayingcenye yalabo labafaka sandla ekubulaweni kwaKeenan Forbes kanye naTibelo Mutswane. Namuhla ke bekulenzeleke ukuthi kufakwe isicelo sekuthi babuyiselwe emuva eNingizimu Afrika kude babukane nemacala abo ekubulala. Kodwa ke lokho akumange kwenteke njengoba kusalindwe ukuthi live leNingizimu Afrika lilethe onke emaphepha lafanele. When the matter agenda, it was for the purposes that the applicant was still waiting for the arrival of the formal extradition request from the Republic of South Africa, the Lordship. Therefore, Lordship, we humbly apply that may the matter be postponed to the 20th of March. Ngumalo uphinze wafaka sicelo sekuthi kugcinwe tincingo letatfolakala ngesikhathi labasolwa baboshwa.
Kanti-ke bameli balabasolwa bashaya ngemva kokuphasi bathi angeke bakuvumele lokho. So the submission is quite simple, my lord. We are of the view that the application for detention is premature because it is specific that it's for subsequent handover to the SAPS, my lord, with respect. Therefore, my lord, having said that, we are highly opposed to the application for detention. To the best of my recollection, this court had actually issued an interim order for provisional detention the last time we were in court. Inkantolo ithethe isinqumo lesivuna bameli balabasolwa. Now the court is going to maintain the provisional order that is it made pending final determination of this application for detention and the main application. I'll reiterate what I've said, that no prejudice will be suffered by any of the parties. Ngekubuka lokho lokwendeke ngaphakathi enkantolo kuyacaca ukuthi lolu dzaba lokuthi laba lababili babuyiselwe eveni labo eNingizimu Afrika lungahle luthathe isikhathi leside. Etindzabeni tethu ku Channel 163 lotilethelwa yiNewsroom Africa ngingumweli Masilela Damanzeni eSwatini. Namhlanje umkomishina lamapolisa eGauteng uNjengele Thomi Mthombeni ubenenhlanganiso nonondaba eKempton Park eKuruleni abakhuphe inkcukacha manani zolwaphulo mthetho zekota yesine ka-2023 no-2024. uNjengele Mthombeni uthe lonyuke ngomyinge ka-3.8% inani lokubulawa kwabantu kweli phondo. Uninzi lweziziganeko kukubulawa kwamanina nabantwana. Umkomishinala wamapolisa eGauteng uLieutenant Thomi Mthombeni uthi axhume ngamandla amanani amatyala okubulala kweli phondo phakathi kwenyanga ka-Okthobha noDisemba ka-2023 ngelixa awokudlwengula ehlile kwinto athe kungenxa yentsebenziswano phakathi koluntu kwanemibutho engajonganga nzuzo kurhulumente. During this period under review, 1,787 people were killed in Gauteng, which reflect an increase of 3.8%, which translates to 66 count increase. 214 were women, while 50 were children. We have also observed a significant reduction in all three offences, which is rape, sexual assault, contact sexual offences reported under the umbrella of sexual offences by 2.5%, which translates to 66 counts lower. Okamthombeni ukwathe amatyala okubetha nalawo angawokubetha ngenjongo zokwenzakalisa anegalelo kwinani eliphezulu lamatyala axeliweyo elingu-50.8% ephondweni. Hence, assault GBH has increased by 4.3%, which translates to 481 counts more, although common assault has decreased by 0.4%, which translates to 57 counts less. The overall volume is still high. Kambe ukuqoqodiswa kwezithuthi konyuke ngomyingo we-14.4%, oko kuthelekiswa namatyala athe kratya ku-300. Mongameli Cyril Ramaphosa ugxininise ukubaluleka kwamatyathanga orhwebelwano phakathi koMzantsi Afrika nelizwe laseGhana. Mongameli Ramaphosa bebambe ingxoxo nomongameli waseGhana uNana Akufo-Addo nalapho bashukuxe imiba eliqela etshisibunzi kuquka neemfazwe ezigqubayo kwelizwekazi Afrika. Ukanti amashishini oMzantsi Afrika atyale imali ngaphaya kwe-1.4 billion zedola zaseMelika kwilizwe laseGhana. Umongameli weli umnumzana Cyril Ramaphosa uyivulele indibano yanamhlanje nebiphakathi koMzantsi Afrika kwakunye nelizwe laseGhana kokubulela ilizwe laseGhana ngenkxaso yalo ngakumzantsi Afrika. Ubudlelwane boMzantsi Afrika kunye neGhana busukela kwiminyaka yobandlululo kweli, kwaye iGhana lilona lizwe likwintshona yeAfrika uMzantsi Afrika orhwebelana nalo kakhulu. Umongameli uthi le ndibano iza kujolisa ekukhuliseni uqoqosho lwamazwe mabini. It is important that we explore how best both countries can increase trade and investment amongst ourselves. The purpose of the business forum is to expand trade and investment between our two countries. And I believe that the business forum has engendered a lot of interest amongst Ghanaian business people and South African business people. Ukwanti akho amathuba ohlukeneyo nangavelelo kulamazwe mabini, kwaye uthi zikho izivumelwano ezisele zimisiwe nekulindeleke into kokuba zityikitywe kungekudala.
There are 24 agreements and memoranda of understanding between our two countries covering various areas of economic, technical, scientific, social and cultural cooperation. This is good. We have to accelerate the implementation of these agreements. Kwananjalo nomba wevisa nowaphunyezwa ngoNovemba wonyaka uphelileyo ukuba abemi balamazwe bavumeleke ukuba bakwazi ukungena bephuma kulamazwe mabini ngaphandle kokusebenzisa ivisa inyanga ezintathu. The two countries have also eliminated the visa barriers through the visa waiver agreement, which came into effect on the 1st of November 2023, to enhance people-to-people engagement between the two countries for business as well as tourism. And like you, Mr. President, I'm impressed by the increase in the number of exchanges that are taking place between our two countries. Ezinkokheli zalamazwe mabini emveni koko zisingisele emidweni nalapho bahlele khona noosomashishini nabaphuma kulamazwe mabini. Abasomashishini babethele kwindlela abazuza ngayo kubudlelwane boMzantsi Afrika kwakunye neGhana. Sinibuse kwakhona kwinqaku lethu lokuqala sithe kubanjwe uninzi lwabantu kulandela uqhankqalazo lunodushe olayamene nokuhanjiswa kwenkonzo eThekwini ngale ntsasa. Kanti abantu baphefumle ngoqhankqalazo lokuhanjiswa kwenkonzo eThekwini kwiqonga lethu leWhatsApp. Sesiyazula kakhulu lesiteleka ikakhulukazi emphakathini ethize njengoba uthola ukuthi ke amanzi ahambile kanjalo nogesi kodwa inkinga usithola abasebenzi abazokwazi ukuthi balungise. Kutheni lento uhulumeni ukuze ahoye kufanele abahlali baqhankqalaze eqala ibeke izinto ezimoshwayo abehlaleni. Inzima into yenkokheli zethu. Naba xa sifuna inkonzo kufanele sikazingene ezitilatweni kodwa xa sifuna ivoti zethu ngaba bazakuthi kuyacaca lo masipala kabakhathalelanga abantu base-KZN so ke bona mabanyamezele uvoto selifikile bona izikhalazo zabo bazazibonakalisa phaa evotweni. Siyacela ukuthi ke iphathimandla lesibanayo ngempela sibanike lokho kubafanele ngoba uma ngabe kungenjalo sonekelwa idolobha kuningi okuzobonakala eThekwini. Kuyimbi le nto uba urhulumente wethu walo madoda kodwa kwenziwa izinto kuxhentshwe hayi nganijonge enye into indlela madoda ngeke. Ningabasebenzi nawo ze nekhalazela into ecacileyo soze urhulumente aniphendule. Abahlali mabathathele kubo khona ukuze urhulumente aphendule. Yona ibuhlungu le ndaba kakhulu futhi ekugcineni kosuku okuhlukumezeka umphakathi lokuthiwa awuhambi uyovota. Abahlali eMidrand kwiphondo eGauteng benze uqoqo kwizikolo ezingqonge eBonny Park namhlanje okuze emva kokuba abahlali bexhalabile ngenxa yeziganeko zokungabikho kokhuseleko ezikolweni kulommandla. Kungoku nje iinkokheli zasekuhlaleni zibongoza onke amaqela abandakanyekayo ukuba angenelele kweli phulo loqoqo ukuthintela ulwaphulomthetho. Olu qoqo luphenjelelwe kukunyuka kwezibilini zabahlali emva kokuba inxalenye yabafundi ifunyenwe nentsangu, izixhobo kunye nezinye izinto ezebiwe esikolweni. Inkokheli yasekuhlaleni ivakalise ukuba le ngxaki inzulu. We received a lot of complaints. Sifumene izikhalazo singabahlali kwiitishala zokuba abafundi bayatshaya yaye kukho umkhwa wokuxhaphazana. Umzali womnye wabantwana abadyobhekayo unexhala indlela aziphethe ngayo umntwana wakhe watsho esithi indlala nentlupheko athubeleza phantsi kwazo zibangela ukuba unyana wakhe azibandakanye kulwaphulomthetho. Ndibiziwe esikolweni ndaxelelwa ukuba umntwana wam uyingxaki. Kwathiwa uyeba yaye akaphulaphuli. Xa elapha ekhayeni uyaqhekeza emizini yabantu ebe izinto kodwa aphike xa ndimbuza. Umnumzana Chirungu ukholelwa ekubeni le ngxaki ingasombululeka xa wonke umntu angafaka isandla. We need to collaborate with other stakeholders like CPF, like police, so that we can't just do things on our own. We need to be supervised by the police. Isebe lemfundo esiseko eGauteng lithi lizawuncedisana nabafundi ababandakanyekayo. Disciplinary processes will be involved, and our psycho support will also support, the implicated learners, because the future is in their hands. Learners must always understand that any form of ill discipline might ruin their future. Umzali womfundi ofunyaniswe eyinxalenye yabo bangene nezikhali
kumasango esikolo uthi ingasombululeka ingxaki yonyana wakhe xa yena enokufumana umsebenzi. Kwezehlabathi ilahlile inkulumbuso yaseHaiti kwisikhundla sayo emva kweveki eziganeko zodushe kweliya lizwe. Inkulumbuso Ariel Henry wangena kwesi sikhundla emva kokubulawa komongameli waseHaiti ngo-2021. Ukulahla kwakhe esikhundleni kuze emva kwenhlangano yeenkokheli zamazwe asebumelwaneni nebibanjelwe eJamaica nalapho bekushukuxwa umba wobunkokheli obutsha. Ilizwe laseMelika kunye namanye amazwe afuna kusungulwa ibhunga lobongameli. Kwaye iMelika ye yabinza ngemali engange-$100 million zaseMelika eHaiti nethwaqwa kanobom ludushe noluphenjelelwe ngamaqela emigulukudu. Nanguthabile Makhaphela nemozulu yangokuhlwanje nangomso. Kosi kakhulu ke kuwe kaloku madikela imzwakazi entle yasemaqwathini ndikubulise ndawe mbukele ekhaya ndikwamkela kaloku apha edeskeni yam yemozulu mna ndikuthabile Makhaphela uMamthembu ungoza namhlanje nangomso nabo bume bemozulu. Sathi ke bezilapha esivu lakho kokuhlobo kubanzi ingcelo yethu kaloku yemvula imimoya ukutshisa okuqatha kwelanga apha eMzantsi Afrika njengapha kaloku lokhu izulu sileke kakhulu phaa ephondweni laseGauteng indawo ezifana phaa kooPretoria ngexesha lasekuseni phaa bayavuka futhi ngaye kaloku la 18 degrees balusuku kamnandi futhi usuku ngencingatsini yelanga ka-34 degrees kusatshisa kakhulu naphaa kombombela futhi kwasekuseni amaqondo wakho ke mbukela phantsi naphezulu phantsi vule eMpuma Koloni njengaphaa kokwalvane kaladokhwe ngo-14 degrees phaa ekuseni babe losuku namafu njangephi 28 degrees. That's what imozulu apha embindi neMzantsi Afrika kaloku apho ke kuse-Free State njengapha koVelcom kuncame elaphondo bevuka ekuseni phaya namafa ngephi ka-19 degrees balusuku kamnandi olwasuku lohlake lusibekele kakhulu ko-37 degrees bona ke bejeje phaya ephondo lona ke liphaa kaloku eNtshona Koloni njengapha koBeaufort West kwasekuseni phaa bevuka ekuseni bevuswa ngo-18 degrees babe kamnandi bembukelwa mna olwasuku lwabo namafu njangephi kodwa kuyatshisa ko-31 degrees kanti yona imeko phaya ephondweni kuse-Northern Cape ngomso phaya emva kumini futhi apha elitheni ko-22 degrees babe nosuku lwabo belivala ngamafu njangephi phaa kodwa ke kuyatshisa kakhulu futhi ko-36 degrees. Nanto ke imeko yemozulu phaa kaloku kuse-Northwest ngomso njengaphaa kaloku koMoruleng 20 degrees phaa xa bevuka ekuseni kutshisa mpela bekhatshwa nazezaa ntsuku phaa ebusuku ngomso ngama-30 ekhatshwa bukelo wam sisithandathu. Bejeje phaa ephondweni apho sikhoyo kaloku eGauteng njengaphaa kumantla weli phondo leyo ke yiPretoria yeTshwane ngo-18 degrees balusuku suku qabaqaba njengamafu ka-34 degrees phaya ebusuku ngomso naseSprings kuyatshisa ngo-16 kodwa ke bejeje bona phaa ephondweni phaa kuphakame kakhulu futhi kuseLimpopo kobilabila phaa ekuseni futhi kuyatshisa bevuka phaya ngaye kaloku la 19 degrees balusuku kamandi ke futhi ubukela uba ngamafa ngephi ka-37 degrees ngokuhlwa ebusuku kodwa ke baphila ngolu hlobo bona ngomso phaa ephondweni kusempumalanga njengaphaa kaloku eMiddleburg kwasekuseni futhi ngomso ngaye kaloku la 15 degrees balusuku ngezo ntshisa bezemvula zikhatshwa zindudumo ngo-31 bejeje kasivale imozulu phaa kaloku kwaZulu Natal njengaphaa koNewcastle kwasekuseni phaa ngomso futhi bevuka ngaye kaloku la 14 degrees bahamba nosuku lwabo futhi olusibekele kakhulu phaya ngo-31 degrees Adelaide Smith ekuseni ku-15 mna ungozadi kuthetheka kaka xesha limyole. Bukela ungazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Iindaba Zethu 163 kamnandi mawethu.